borok no am sik ka je tola sik lagna ta nai di sing joto no borok muni shun na ble am sik borok no sikon khai ta nai sik di sikon khaina ni ta thang di ta buk nai di ang sap ni kok no sana thangi dong da Paritosh Debbarma ni kok no sana thangi dong bono bab tabuk je babe hinlai tongo je babe salai tongo je babe video lai tongo rang sakrak rang ni bagi thango bri lupsa bri lubi hini rogo je salai tongai rok je singai tongai rok sai tongai rok borok na ang kaisa kok no sana ni musungu do rang sakrak sini ha saka sini dunia o rang sakrak sabo koi tongba joto no rang paisa nang sing kothang tongna si rang paisa bai ke sabo rang na hamje tongnai hai pano saboli nukaba je da Paritosh rang manai je BJP wo ya peridika hinai bo ba clear kan chari kable na singni jibo angni jibo chai mano je da Paritosh kono rang pusan bagaya bo thing no sini bo bagra na hamja go bo bagra ni logyo tongu tongmani pore bo bagra ni je samung tang tongnai ro bono sak nangya khuk nangya borok hini wansugya chikon hini wansuk nai kiar khaijigya sabo tangna musungai ba sing samung tanglai na angkai sorop sakai tonglai nango hai diba sin moya sing sorop sa thanja kai muti ke mani khoja ka si sing mani khojai manu mo kaisa grei muti khojai daman mo bai simi khojai daman ba khojai mena le omti singna nango hingkai sini borok hingkai omti grei omti si borok no chikon ke nai sigu borok no sak nangya khuk nangya khayo hingkai da Paritosh ni ke ba self respect redi ba bini bukai sa tongble bo khoroksa borok ble hingkai bini je musung mani bo je khaina musung man khai tu bo sini dopa hini simi khasi gi himui tong khai bo ham bin bo kha mai da khlai no ba bo kha mai da masano ba hingke omati ke se kok sari sini dopa hini rang puisa masa ya ui sabo am se khasi gi tong nai tong la ke bo kare sab tong sana da sing public ro public ro khai sia gaza khasia gaza mane sini dopa sini tipra sam muthang jak na ni thung hini sing kai unga tamne minister of phayo nga singa thangjawo naina ni minister phaipu tambo sana phaika MLA phaipu naina thalaika satungo baksa ba gamsa hongai baksa ba risari woi baksa ba sati hongai satunga achugi khana lai jak bon kokno tamsa bora hongai bora state achugai fan tolawa thanda sajak yake AC thepajak bongkai sewa tola borkai tongmakai sing public rongkai sati tijak gam sati jak hingke ara no wan sugi naidi sing hingkai jotono bukka te buri lupsa je hino bona buri ni jungjak bo jodi na buri lupsa hingke bihik kak thakamu bobai bihik busa tongla khamu ke bo phunuk da mano ba je buri lupsa manjak jak ro hinai ati ta sade amti rokta salai di